guys, kita lagi jalan-jalan. Sekarang sore dan mendung teman-teman. Ikutin terus ya videonya. Guys, di sini ada sapi, banyak sekali sapinya. Sepertinya ini mau dikurban deh. Oh, sapinya gemuk-gemuk guys. Mau dulu. Kita lihat sapi yuk. Lihat, sini. Wow. Pes. Hey. Lihat sapi yuk teman-teman. Banyak banget sapinya. Ih, susah sekali suaranya guys. Udah makan belum ya dia? Hey. Oh, makannya begini ya. Yuk kita lanjut jalan-jalannya guys. Ini ada badut guys. Ada kucing. Itu lagi kucing. Ayo. Yuk guys, kita lanjut jalan-jalannya. Lagi hujan guys, jadi kita berteduh dulu di sini. Hujan ya, basah ya. Main air. Kita lanjut guys, hujan-hujan, kita perginya. Ayo kita lari, kita lari. Kita lari, kita lari. Cepat, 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 cepat. Lari. Ayo, ayo, cepat. Jangan hujan kelas. Kita masuk. Kita sampai di mana? Sampai di Misu. Mana misunya, Apes? Apes, Sin. Nyam nyam nyam. Ayo, mana dia dituat? Biarin dia buka sendiri, nanti buka sendiri. Oh, sini nak, sini. Dia apa sih? Dalam dia mau pipis. Dia baru balik dari toilet guys, katanya dia capek. Duduk, duduk, makanya duduk. Ini ada bobanya guys. Wow, enak sekali. Capek.